Azul fell-awen, abrid-agi ad d-xedmeɣ taɣect n Xalil Lwennas anda i s-iqqar ẓriɣ udem-im. Bac akken tizmir ad t-tebɛem, ilaq amunḍer-nwen ad yerrigli un demi-ton plus bas, c'est-à-dire ad s-tserrḥem s une case, plus le sixième fil deg ufella ilaq ad yerrigli mode chaâbi, c'est-à-dire ad s-tserrḥem s deux cases, en drop D. Sɛiɣ une vidéo anda d-sfehmeɣ les différents modes d'accordage n la mandole, tzemrem ad tt-twalim bac ad tfehmem ayen i d-ḥkuɣ akk dagina. Donc en plus ad rnuɣ ad d-markiɣ la description n la vidéo-agina, la façon d'accorder. Donc voilà, donc ad t-tebɛeɣ toujours. Pareil, ad ɛawdeɣ s ttawil, s ttawil, bac ad twalim comment ça se passe. Allez, c'est parti. Hop, ad nɛawed i wagina. Allez, ad nkemmel. Hop, ad nɛawed. Tɛawed encore une fois s ttawil. Voilà. Après tura, la suite, ad d-nsel. Ad twalim une partie ad d-ixdem s uzuran, ad d-iɛawed s urqaq. Deg azuran, deg ad d-iɛawed s urqaq. Voilà. Donc, dagi azuran-agi bac nezmer ad t-nexdem, d'où le sixième fil-agi-nni, réglin-t, serrḥen-as s deux fils, xaṭer ma ulac ur d-keffun ara lexyuḍ, donc automatiquement xedmen-t en drop D, akken xedmen chaâbi. Donc ça permet de gratter une, deux tons dagi-nni. Donc nxeddem-as-d, ad nɛawed s urqaq, après ad nɛawed s uzuran. Yettwas. Commencer s wagi. Donc, deg uzuran-agi diɣen ilaq ad tkumansi toujours s la même note. Wagini, ad yeffeɣ-d exactement de la même note akk tagi, acu niveau supérieur. Donc, ad teffeɣ akka. Ça reste d'ordre. Après. À peu près. Après, ad d-ɛawdeɣ sani. Tesɛa tebɛeɣ ahat ur tettɛeraq ara. Necṭeḥ ar deffir, hop. Bon, nɛawed akk ccɣel-agi. Bon, ad ɛawdeɣ i lɛefsa-nni akken uzwaran akk ufella toujours. Parce que ẓriɣ belli tebɣam ad tt-id-txedmem. Donc toujours, s warqaq. Zwaran ad teffeɣ. Quelque chose comme ça. C'est pas évident quand même, hein. Tu maîtrises mliḥ mliḥ, donc twalam à peu près les différentes notes. Ad t-tebɛeɣ bac ad un petit résumé, ad twalim akk ccɣel-agi. Voilà, tanemmirt-nwen. Donc, akken i wen-d-nniɣ, le réglage de guitare, c'est un demi-ton plus bas, plus sixième fil-agi-nni irégli en drop D. Donc, serrḥen-as s deux cases. Donc, ad tsersem aḍad-nwen dagi, la troisième case, ad d-iffeɣ irégli am akken standard. Donc, ad tserrḥem s trois cases, s trois cases. Voilà, tanemmirt-nwen, et puis à la prochaine.